Fii jamaa Gine iwooɓe Gine, ara Senegaal ɓen ga. Ko men torotooɓe, kala déplacotooɗo ton, yo taw kaydiiji maa ɗin no timmi. Naam. Ɓay ɗun ɗoo woni premier sonja on. Kono enen yimɓe men ɓen, a yi'ay ɗoo yimɓe 20, 30 no jokkondiri, hara e carte d'identité ɓe alaa. Hay kuntun kaydi ɓe jogaa. Ko ɗun Gine en tun yiiretee ɗun kadi. Gine en tun yiiretee ɗun. Naam. A yi'ataa Senegaleejo no yaha hakkunde leydi e leydi o alaa carte d'identité. A yi'ataa Gambienjo no yaha e ɗun, a yi'ataa Malienjo no yaha e ɗun. Naam. Enen Gineyɓe ɓen, en jaɓataa ƴettude kaydi. Naam. En jaɓataa ƴettude kaydi. Ɓaawo nde ɗoo, yimɓe ɓen ɓe fuɗɗino rafulde ɗoo, Gineyɓe ɓen ɓe natta. Kala mo alaa kaydi, ɓe nannga mo. Ka ambassade wawno wa luumo. Fii carte consulaire. Naam. Hari ɗoo ko 50 à 100 carte ɓe moƴƴinta, ɓe moƴƴinta par jour. Yehi ɗoo haa chargé d'affaires addaaɗo ɗoo, autorise yo ɓe moƴƴin 500 par jour. Fii wota jamaa on tampu. Kono ɗen kartije kadi woɓɓe goo no ton, kadi ka ɓe yahnoo ɓe déposi kartije ɗen moƴƴinaama, hiɓe acci ɗe waali ka ambassade ton. Ɓe yanaali. Ɓe yanaali. Naam. Lutten ka syndicat Guinée immorde Médina ga. Enen e président on tigi wondi ɗoo, ko ɓe ɗoo woni ko halfina syndicat on ɗoo. Ɓawto vice président on, ko tour président on woni ko ƴettude konngol ngol fii waawgol yewtugol en. Assalamu aleykum, président. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko honno maakete ɗon? Camara Manga. Voilà, ko onon woni ko ardi syndicat on ɗoo, konto e ka men la Guinée? Président syndicat transporteur guinéen wonɓe Sénégal ɗon. Naam, ko honto e ka men? Mali. Mali, ko hitaande honde woni ko ƴettuɗon ndu salndu ɗoo? Yoni 10 ans. 10 ans. Naam, haray heɓi 10 ans, kono woni ko ardi ɗoo syndicat on leydi Sénégal ɗoo, ka commune Médina ɗoo. Artane en eno golle ɗe woni yaarde gaa non. Ɗoo golle ɗen no satti seeɗa. Naam. Ɓay menen, ko si chauffeur ɓen no heɓude jam, haray meɗen e jam. Naam. Si chauffeur ɓen alaa heɓude jam, haray menen kadi meɗen sonji. Naam. Premièrement taw, laawi men ɗi moƴƴa. Eɗen tori gouvernement on, yo ɓe wattan en laawi ɗi. Ɓay premier e ngalu leydi ko transport on. Donc, yo ɓe wattan en laawi ɗi. Deuxièmement on, chauffeur ɓen suwan no wullitaade ɗoo attaque manji. Ko bandi attaquata ɓe jatta. Si ɓe jattaama kadi, si ɓe yehi ton, ɓe winna wo chauffeur ɓen ko complice. Ɗon kadi ɓe duwa dartude ton. Naam. Bon, e fee laawol ngol gaa, Naam. hakkunde Guinée e Sénégal fewndo ɗoo, hay si tawi woni hiɗa jogii kaydi, sa lumbitii Sénégal ga, ɓe ittinte semmi. E nde min mi yaano ka ministre transport on, mi haa landi. Naam. Programme ɓe wi'i, ko autorité guinéen on, agent ɓe guinéen ɓe ɓen, woni ittinde sénégalais ɓe ɓen. Ɓe wi'i Samba, Ɓunndu Fuddu, Sambaylo, Sénégalais sa yahi ɗon a yoɓay 80 000. Kamɓe kadi Guinéen je si lumbi ga ɓe yoɓina mo 5 000. Naam. Bon, ko ɗum ɓe wi'i. Ɓe yehi men holli ambassade. Kadi transporteur ɓen ɗo ɗen gardi no sonji ɓe ka laawol haa feƴƴi. Naam. Min mi waɗi courrier ji ɗo haa mi ronki. Mi yehi ka ministre de transport Sénégal. Mi yehi ka ministère transport Guinée. Haa oya tuma ministre de transport on jonni men kaydi fii autorisation fii naatugol ga hara wona yo ɓe jattu men. Naam. Kono ɓe wi'i tant que convention on renouvelaka, ɓaa Guinée e Sénégal no jogii convention de transport, hara wona convention CEDEAO. Kono ɓe jaɓaali renouvelede convention on. Naam, jooni non, mi anndaa so humpitike, so tawi ko goonga wondema chauffeur ɓe sénégalais ɓe no ittineede la Guinée to on 80 000 ɗo. Ɓe ittinde ɓe. Naam. Min mi yaadii ɗo e sénégalais ɓe. Naam. Ɓe ittinno ɓe 80 000. Ɓunndu Furdu, gendarme ittinay ɓe 20 000. Police ittina ɓe 20 000. Sambaylo, gendarme ittinay ɓe 20 000, police ittina ɓe 20 000. Ɗum wona 80 000. Naam. Donc, si ɓe lumbitii ɗon, Guinéen ɓen kadi si no arde ga, hay si ɗa jogii carte d'identité jooni, ɓe jattude jama, ɓe lanndo carte Covid. Covid hay gooto alaa, leydi hay wootiri jogaaki Covid ɗo. Naam. Corona fewndo. Naam. Kono ɓe lanndo carte Covid. Lenkiri, 5000. Naam. Service d'hygiène no ɗon, ɓen ɗo lanndo 2000. Gulumbu, 2000. Passager. Naam. Enen ɗon ka won ɗo, ko fanɗi wo ko fanɗi. Naam. 200 taxi. O mana e micro. 200 taxi. Naam. Iway Guinée, naata e nder leydi Sénégal ndin, entre lundi, mardi, sa konti ɗon, haray 200 taxi ɗon. Naam, naam. Jooni non 200 taxi, si gooto ɓe itti 6000 walla 7000. Naam. On mbo anndi ittiri ndin jawdi. Bon, mi yehi ka ambassade ɗo haa mi ronki. Naam. Gila ko wonnoo wallitaade oya tuma ko Boketa. Gila Boketa iwi ɗo fayda régulaaɗo. Hay men humpondiri e Monsieur Chérif Abdallah, hooreejo GOA on. Kanko tigi ko ɗum o yewti wonde ma ŋakkere nde no ɗuuɗi fota e tele makka frontière tentini transporteur ɓe bagage ɓen e ɗo e Guinée. Transporteur bagage ɓen, ɓen ɗon, hara sino jogii sonja ka douane. Naam. Transport en commun o jogii sonja tigi, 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 tigi e nder leydi Gambie. Moƴƴa non, puisque e nde ɓe arno ɓe attaque men ɗo. Naam. E transporteur ɓe sénégalais ɓe. Ɓe arno ɓe attaque ɗo. Naam. Heureusement, min nde ñande ɓay mi yahi, ɓe ari ɓe attaque. Allah okki mi hakkil, mi noddi consul ambassade on. Mi explique mo, o wi wota mi waɗu gere. O wi mi noddu ka commissariat, mi noddi commissaire on ɗo. Naam. O envoyé deux pick-up police. Ƴetti arnooɓe attaque ɓen, ɓe naɓi ka police. Naam. Ko le 25 ndu lewru mayndu ɗo, min gaynidi e maɓɓe ka justice. Naam, ko honno waɗi haa ɓe attaquunoo ɗo? Wo ko on kamɓe oto Guinée duwa ka arde Sénégal ɗo. Naam. Bon, ko le 25 ndu lewru mayndu ɗo, min gayni ka justice. Naam. Justice on yeetiiɓe. Bulokugol oto, transport, hakkunde leydi e leydi, ɗum ɗon ko gouvernement e gouvernement woni. Naam. Ɗum ɗo wonaa domaine chauffeur jo, wonaa domaine transporteur jo. Naam. Ɗum ko domaine gouvernement. Naam. Bon, donc haray yo ɓe wallito men. O convention de transport ko woni hakkunde Guinée e Sénégal ko gouvernement, puisque Sénégalais ɓe yaano haa men yewti. Ɓe wi si Guinéen ɓe waawataa arde, ɓe renouvela convention o. Kamɓe Sénégalais ɓen hiɓe waawi immaade, ɓe yaha Guinée, ɓe renouvela convention o, fii en cas evitugol problème hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi. Naam. Kono mi waɗi courrierji ka men ton haa mi ronki. Haray, si mi faami, ko gouvernement Guinée on haɗi fewndo say ɗo convention on fuɗɗite. Ko gouvernement Guinée on haɗi convention on régulé. Naam. Ɓee ɗo ko ɓe yaano ko ɓe prêt. Hay ɓe ministre ɗoma directeur transport terrestre Sénégal on. Naam. Nodduno ka ministère de transport Guinée. Wii ɓe yo si tawi woni ɓen to waawata arde, kamɓe ɓe waawi déplaçade ɗo, ɓe yaha ɓe renouvela convention on, wota problème yanu hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi. Naam. Puisque hakkunde maɓɓe Mali, ɓe jogii convention. Otowal Mali aray sartira ɗo no faalira, yaha, problème fuu si alaa. Otowal Guinée, hay koy taxi oy toso koy Guinée, hara ko 406 on jogiɗa. Sa iwi ka frontière ɗo, ya hewtude Dakar ɗo, ko fanɗi o a financay ɗon 60 000, 70 000. Franc CFA. Franc CFA. Naam. Bon, haray tigi tigi. Non, ko sattende. Haray no satti. Naam. Yo ɓe wallu en, ɗum ɗo waawa régler. Voilà, jooni non, ɓay kono woni ka syndicat, haray kono watta démarche ɗin. Mi anndaa ɓay on waɗi, o yiide consul on, o yehi Guinée, o yewtide maɓɓe, haa jooni marsali. Mi anndaa so on acci, e so tawi haa jooni ɗon continue. Ah, en continue. Naam. En continue négociation on, si tawi woni ɓe walli men. Kono ko mi waawata ko yeetaade ɓe. Ɓaawo na fii men forsay ɓe. Naam. Ko min waɗan ɓe courrier, min holla ɓe. Min, ko ɗum min faala yo ɓe wallu men, ɗum ɗo waawa régler. Tawi. Hewti ka waynondirten, ko honno marɗon ko toroɗon jamaa Lagine, iwayɓe Gine ara Senegal ga, e iwayɓe Senegal ɗo fii hewtugol Lagine? Fii jamaa Gine iwooɓe Gine ara Senegal men ga. Ko min torotooɓe, kala déplacotooɗo ton, yo taw kaydiiji maa ɗin no timmi. Naam. Ɓay ɗum ɗo woni premier sonja. Kono enen yimɓe men ɓe, a yiyay ɗo yimɓe 20, 30 no jokkondiri, hara e carte d'identité ɓe alaa. Hay kuntun kaydi ɓe jogaa. Ko ɗum Guinéen tun yiiretee ɗum kadi. Guinéen tun yiiretee ɗum. Naam. A yiyata Sénégalais jo no yaha hakkunde leydi e leydi o alaa carte d'identité. A yiyata Gambien jo no yaha e ɗum, a yiyata Malien jo no yaha e ɗum. Naam. Enen Guinéen ɓe ɓen, en jaɓataa ƴettude kaydi. Naam. Ɓe jaɓataa ƴettude kaydi. Ɓaawo nde ɗoo, yimɓe ɓen ɓe fuɗɗino raafulde ɗoo, Guinéenɓe ɓen ɓe natta. Kala mo alaa kaydi ɓe nannga mo. Ka ambassade wawno wa luumo. Fii carte consulaire. Naam. Ari ɗoo ko 50 à 100 carte ɓe moƴƴinta, ɓe moƴƴinta par jour. Yehi ɗoo haa chargé d'affaires addaaɗo ɗoo, autorise yo ɓe moƴƴin 500 par jour. Fii wota jamaa on tam. Kono ɗen kartije kadi woɓɓe goo no ton, kadi ka ɓe yahnoo ɓe déposi kartije ɗe moƴƴinaama, hiɓe accii ɗe waali ka ambassade ton. Ɓe yanaali. Ɓe yanaali. Naam. Anndi ɗum fof haray no satti. No sattidi, oui, oui. Haray no satti. Iwayɓe Sénégal kadi hootugol la Guinée, mi anndaa ko honɗum torotoɗon ɓe fewndo sa. Hiɗa iwde ɗoo ɗen Sénégal, hiɗa hootude Guinée. E iwoowo Guinée no arde ga, fof ko tampere wootere woni. Siɗa iwde ga a yoɓay, siɗa iwde ton a yoɓay. Ah. Mi weltanike on, président. Ko fanɗi wo, ko fanɗi. D'accord. Ah, mi weltanike on ko jaɓude maakudu ka kumpital ɗoo. Woy, awa, on jaaraama. Wonɓe men ndaarde ka kumpital, wano faamirɗon non, hari ɗen ka syndicat Guinée, e nder commune Médina on, ɗum ko nder capitale Sénégal on, Dakar. Enen e syndicat on tigi, e chauffeur ɓe ɓen, e voilà, si en heɓi kadi passager ɓe waaway ɓe yewtude. Ɗum non fof ko huunde labande non. Mi weltanike on kala ka suɓoron ɗo men e nder laalagal aduna ngal. Kumpital ko média du peuple, ko média jokkoowo on kala ka won ɗon. Mi weltanike on.